Avant la terre, il n'y avait que de l'eau. Et dans cette eau, quelque chose nageait. Une créature immense, couverte de gueules et d'yeux, jusque dans ses articulations. Les Aztèques l'appelaient Cipactli. Et pour fabriquer le monde, les dieux ont dû la déchirer en deux. Imaginez une étendue sans rivage. Pas de ciel au-dessus, pas de sol en dessous. Rien qu'une eau noire sans horizon et une chose qui remonte lentement vers la surface. Selon le récit recueilli au XVIe siècle, ses mâchoires claquaient comme celles d'une bête sauvage. Elle avait faim. Elle avait faim avant même qu'il existe quoi que ce soit à dévorer. Les sources coloniales lui donnent deux visages. Dans un texte, c'est un poisson gigantesque, semblable à un alligator tiré des eaux par les dieux, et c'est de lui que la terre fut faite. Dans un autre, c'est une divinité de la terre, un être qui n'est ni tout à fait un dieu, ni tout à fait une déesse. Son nom, Tlaltecuhtli. Nous sommes dans la cosmovision Nahua, un monde où rien ne se crée à partir de rien. Tout ce qui existe a été pris à quelqu'un. Le sol sur lequel on marche, les Mexicains l'appelaient Tlalticpac, littéralement sur la terre. Un lieu de passage, fragile, emprunté et payé. Deux dieux descendent, Quetzalcoatl, Tezcatlipoca. Dans la mythologie aztèque, ces deux-là sont presque toujours rivaux. Ils se détruisent, ils se remplacent, ils se vengent. Ce jour-là, pourtant, ils tombent d'accord sur une seule chose. Il faut faire la terre. Et pour cela, ils se changent tous les deux en serpents. Chacun saisit un côté du monstre. Et il serre. Il la déchire par le milieu. Une moitié de son corps devient la terre. L'autre moitié s'élève et devient le ciel. Le monde des Aztèques ne naît pas d'une parole, ni d'un souffle. Il naît d'une déchirure. Alors les autres dieux descendent à leur tour. Pour la consoler, c'est le mot que donne la source, ils ordonnent que de son corps sortent tout ce dont les hommes auront besoin pour vivre. Et le monstre se met à devenir un paysage. De ses cheveux, les arbres, les plantes, les herbes. De sa peau, les fleurs. De ses yeux, les sources, les puits, les cavernes. De sa bouche, les rivières et les grandes grottes. De son nez, les vallées et les montagnes. Regardez un paysage du Mexique central. Pour un Mexicain, vous ne regardez pas un décor. Vous regardez un corps. Et ce n'est pas une image poétique ajoutée après coup. Au moment des semailles, les paysans arrachaient les premiers épis en criant vers elle. Les hommes jouaient de la flûte, les femmes l'appelaient par son nom. Ils ne parlaient pas à un chant, ils parlaient à quelqu'un. Mais il y a une suite que les récits n'adoucissent pas. La terre pleurait. La nuit, on l'entendait. Et elle refusait de donner ses fruits. Elle ne se tairait pas, disent les textes, tant qu'elle ne serait pas abreuvée de sang et nourrie de cœurs humains. Il faut ici être précis. Ce récit ne dit pas que les Mexicains aimaient la mort. Il dit qu'à leurs yeux, la terre était vivante. Et qu'un vivant qu'on entaille, qu'on laboure et qu'on dévore chaque jour, finit par réclamer son dû. Un chant nahua le résumait en une phrase. Nous mangeons la terre, et la terre nous mange. Et maintenant, le détail que presque personne ne raconte. Les sculpteurs mexicains ont représenté Tlaltecuhtli encore et encore. Sur les coupes qui recevaient les offrandes, sur les socles des monuments, sur les pierres des temples. Mais presque toujours au même endroit, dessous, sur la face cachée, celle qui touche le sol. Des chefs-d'œuvre taillés pendant des mois, que personne ne devait jamais voir. Ils n'étaient pas sculptés pour les hommes, ils étaient sculptés pour elles. Une dernière chose, sur ces pierres,
Tlaltekutli revient presque toujours dans la même posture, accroupi, la tête rejetée en arrière, la gueule ouverte. C'est exactement la position que prenaient les femmes mexicas pour accoucher. La même figure dévore et met au monde. Les Nahuas n'ont pas séparé les deux. Ils ont gravé sous chaque pierre de leur cité la seule chose qu'ils tenaient pour certaine: ce qui nourrit, mange aussi. Reste un mystère et il n'est toujours pas résolu. Son nom, Tlaltekutli, signifie seigneur de la terre, au masculin. Mais les récits en parlent au féminin, la déesse déchirée, la mère qui enfante. Les chercheurs, aujourd'hui encore, ne tranchent pas. Alors dites-le en un mot, en commentaire. Pour vous, Tlaltekutli est un dieu, une déesse ou les deux?